Ja, aufs Klo, glaab ich, des wird so schnell nix sii. Sie geht jetzt erst emol penne, dät ich sagen. Des hat nämlich nötig. Pass auf, ach, er kann wieder net schlafen. Weil er wieder high is. Ja, dann darf er irgendwas anderes tun. Pass auf, er kann sich den letzten auch noch reinhauen, dann is er noch higher. Wahrscheinlich wird er jetzt dann so en Koffeinrausch haben oder so. Was kratzt an der Couch? Des kannst aber gleich mal abschminken, Alter. Alter, Karl, wie fertig. Scheiße, er muss dringend aufs Klo. Ja, Chef, des wird noch nix. Er hat's aber gleich. Gibt's eigentlich bei Sims so a Carport? Also so, weiß net, so a Dach, wo ma sich da irgendwie drüber bauen kann? War vielleicht dann net so schlecht. Und wie gesagt, da hinten müssen ma uns auch noch was ausdenken. Vielleicht können ma da, weiß net, vielleicht tun ma des verlängern und des ziehen ma dann einfach da, weiß net, rundum. War durchaus a Möglichkeit. Pass mal auf, die. Wo sind denn die Samen, was er vorher gehabt hat? Oh, er pisst sich bald ein. Karl, schick dich. Kann er net einfach irgendwie rausgehen zum Baum? Ja, oder ins Waschbecken kann er da pissen, oder? Das geht ja genauso. Jetzt schickt ma nochmal zum Fernsehschauen, dass er a bissel abgelenkt is. War's schon, na, oder? Fertig is er noch net. Aber zumindest kann er noch aufs Klo gehen. Jetzt hab ich mir eigentlich, pass auf, ich hab mir eigentlich so, ja, so Themen aufgeschrieben, wo ich so a bissel erzählen kann, wenn einmal nix passiert bei uns. Und das is ja im Moment der Fall. Und zwar hab ich doch bei der letzten Aufnahme, hab ich doch schon erzählt, irgendwie über Sims und, ja, über meine Erfahrung mit die Sims. Und dann is mir zu Spielen is mir noch was eingefallen. Und zwar zu Games, die eigentlich sehr bekannt sind, die ich aber nie gespielt hab. Und da is vorneweg is das schon mal bei Diablo der Fall. Also ich hab noch nie Diablo gespielt. Weder den ersten noch den zweiten Teil und auch nicht den aktuellen dritten Teil. Oh, Telefon. Was trainier ich 4 Stunden? Tja, wollen ma das machen? Bei Gelegenheit halt. Also wie gesagt, ich hab noch nie Diablo gespielt. Und ich versteh auch nicht irgendwie, warum das so bekannt is. Weil ich mein, es is halt nur so a Action-Rollenspiel mit, ja, wie so a, weiß nicht, Hack and Slash und so Sachen. Und das is mir irgendwie unerklärlich, dass das so bekannt geworden is. Und ich hab's auch in Zukunft nicht vor, dass ich's zocken mag. Also irgendwie interessiert mich das nicht. Und das geht mir bei anderen Spielen genauso wie zum Beispiel, weiß nicht, bei Dead Space. Das interessiert mich jetzt aa nicht so wirklich. Da mein ich, gibt's aa, oder? Wie viel gibt's denn von Dead Space? Drei Teile. Und ich hab davon nicht einen gespielt. Was aber nicht am Genre liegt, weil so Science-Fiction-Sachen mag ich ja. Aber das Spiel selber interessiert mich eher wenig. Oder zum Beispiel, weil's ja im Moment ist ja ganz aktuell, Battlefield. Da hab ich nur den ersten Teil gespielt, also 1942 und Vietnam. Und seitdem hab ich kein Battlefield mehr gespielt. Weil das, weiß nicht, find ich irgendwie aa nicht spannend. Bei Call of Duty ist das Gleiche. Da hab ich aa nur noch den ersten und den zweiten gespielt und alles, was danach gekommen ist, überhaupt nicht angeschaut und so. Und das, weiß nicht, find ich nicht spannend. So, jetzt haben wir Pferdl daheim. So, der Tim, was treibt der da draußen? Nix. Rumsteh. Und der Willi mag einfach nicht älter werden. Misst aber jetzt dann bald der Fall sein. Pass mal auf, ich muss mal fast vorspulen, oder? Weil sonst dauert uns das lang. Wer steht denn jetzt als erstes auf? Die Carla, oder? Die muss dringend aufs Scheißhaus. Weil sonst, glaub ich, pisst sie sich ein. Moment, Alter, erst aufs Klo geh. So, wie schaut der Garten aus? Können wir uns eigentlich keinen Rasensprenger irgendwie kaufen? Wir müssen dringend Unkraut jäten, wenn ich das richtig seh. So, muss der Karl noch machen, er muss danach essen. Ja, und der Fernseher, der läuft irgendwie den ganzen Tag, gell? Gibt's ja gar nicht. Jetzt ist natürlich immer noch die Frage, ob wir da vielleicht einen Zaun umziehen. Oder vielleicht rundum um das ganze Grundstück. Kann der die Dinger? Ach, die können wir da herlegen. Pass auf, die kriegt dann. Moment, lass die Schildkröten in Ruhe. Sie nimmt einmal die Pflanzen mit, also die Samen. Und tut die mal in den Garten einpflanzen. Mal schauen, was rauskommt dabei. So, Alter, geh mit. Gehen wir mal, pass auf, da hinten haben wir noch Platz. Da haben wir halt, weiß nicht. Da her. Der schloft. Der Karl schloft auch noch. Missert aber glei uffsteh. So, dann kannst glei mol anfange mit dem Gartenpflegen. Unbekannte Pflanze. Die missert ma fast, pass uff. So ibauen. Damit es symmetrisch is. So, der Vater is wieder wach. Ja, wieder, maul emol net lang rum. Geh mol zum Duschen. Was pieseln? Aber net do drinnen. Spinnt der? Reiß di bloß zamm. Willi hat heute Geburtstag. Ein neues Spielzeug oder ein wenig liebevolle Zuneigung sind immer gern gesehen. Ja, zum Geburtstag mag er denn ein Spielzeug. Das kann ma mol schauen, pass uff. Eine Tierspielzeugkiste. Das war doch gar net so verkehrt, oder? Die stelle ma mol, pass uff. Weiß ich net. Jetzt hammer bald die ganze Wohnung zubaut, gell, wenn's so weitergeht. Die stelle ma mol do her. Achso, kann noch net benutzen. Aber gut, wenn se dann erwachsen is. Was treibt denn die Oma? So, sie is beschäftigt, gell? Tomaten wachsen. Der Salat wächst und, oh, Melonen. Die wachsen aa schon. Und was is mit den Lemonen? Aa nix. Sehen die zumindest keine. So, pass uff, der muss das Napf noch füllen. Ach so, macht er alloa. Wunderbar. Dann kann er doch mol, pass uff, uffräumen. Und dann, pass uff, er kann mol wieder sei Alte anrufen. Vielleicht hat se ja jetzt Zeit. Oh, Gnorschkalaman. Was, jetzt wieder keine Zeit? Ja, spinnt die oder was? Jimmy, Glamish. Gut, dann gehen wir in die Arbeit. Wir müssen nämlich noch nach dem vermissten Sim suchen. Oh. Was, dreckige Umgebung. So dreckig is doch gar net, oder? Es geht eigentlich. Am Anfang vom Let's Play war unsere Wohnung schlimmer. Da war ständig irgendwas dreckig. Im Moment geht's ja. Flammenfruchtbusch. Vielleicht hammer ja Glück und das sind solche Samen. Wer weiß.